Selamat pagi semuanya, mahasiswa dari Prodi Pengobatan Tradisional Tiongkok Institut Ilmu Kesehatan Baktiata Kediri yang pada kesempatan ini mengambil mata kuliah ilmu penyakit dalam pengobatan tradisional Tiongkok. Perkenalkan, saya Ibu Anindini Winda Amalia selaku dosen dari Prodi D4 Pengobatan Tradisional Tiongkok yang pada kesempatan ini akan memberikan paparan ya terkait salah satu materi yang dipelajari dalam ilmu penyakit dalam PTT yaitu batuk ya atau kesau. Untuk konsepnya sendiri dari batuk ya, seperti yang kita tahu bahwa ini penyakit yang umum ya, yang terjadi, sering kita alami. Batuk itu secara gejala klinis umum adalah gangguan pernafasan yang terjadi ketika ciparu gagal menyebar dan turun. Tentunya konsep yang dijelaskan dalam paparan ini terkait dari pendekatan TCM ya, atau pengobatan tradisional Tiongkok ya, bukan berdasarkan kedokteran barat ya. Sehingga untuk yang belum terlalu paham terkait konsep ini harus mereview lagi materi yang diperoleh terkait teori dasar maupun diagnosa di TCM atau pengobatan tradisional Tiongkok. Balik ke materi kesau, secara istilah dalam TCM atau Chinese Medicine, bunyi batuk yang tanpa disertai produksi dahak itu istilahnya ke. Dan untuk produksi dahak sendiri yang tanpa berbunyi itu sau. Namun dalam batuk itu biasanya dikombinasi dengan bunyi batuk dan ada dahaknya juga, sehingga istilahnya kesau. Kemudian kita masuk etiologi dan patogenesis. Untuk etiologinya sendiri seperti yang sudah sering kita pelajari, bahwa penyakit dalam pengobatan tradisional Tiongkok itu bisa disebabkan karena patogen eksternal atau dari luar dan juga cedera internal ya, yang khususnya di sini disebabkan oleh paru-paru. Juga bisa karena emosi, stres, diet, pola makan yang tidak sehat tentunya, ataupun penyakit kronis juga bisa mempengaruhi terjadinya suatu penyakit. Untuk patogen eksternal sendiri, kita tahu bahwa penyakit itu bisa dari luar, itu bisa disebabkan karena angin, dingin, panas, kering, dan tentunya jika cenci kita tidak bagus, akan mempengaruhi ya fungsi dari organ dalam di tubuh kita ya, sehingga fungsi parunya terganggu. Dan juga ada masalah di organ dalam seperti gangguan di limpa, di liver atau hati, atau ketidakmampuan di ginjal itu juga bisa mempengaruhi ya dalam mekanisme terjadinya penyakit dalam pengobatan tradisional Tiongkok. Kemudian juga seperti yang sudah dijelaskan sebelumnya, patogen itu bisa masuk melalui mulut, hidung, ataupun juga dari kulit ya, yang dapat mengganggu ciparu kita. Sehingga kalau patogen itu masuk ke dalam saluran pernafasan kita misalnya, itu bisa menyebabkan ketidakmampuan ciparu untuk turun dan menyebar tadi ya, sehingga mengganggu tentunya fungsi dari paru sendiri. Kemudian akibatnya apa juga? Kalau itu terjadi juga ketidakmampuan dari paru untuk mengolah cairan tubuh ya, sehingga terjadilah sputum ya. Kalau tadi ketidakmampuan si paru untuk menyebar dan turun, biasanya efeknya adalah cinya berbalik
ke atas ya, yang harusnya turun balik ke atas sehingga terjadi batuk tersebut. Terus juga karena WC-nya yang kurang baik sehingga yang karena angin dingin maupun angin panas itu juga nanti menyebabkan masalah batuk ya dari faktor eksogen. Kemudian juga kita perlu ingat kembali ya terkait apa sih sebenarnya fungsi paru itu dalam ilmu pengobatan tradisional Tiongkok, karena tentunya fungsi paru secara kedokteran barat dan secara TCM itu berbeda, makanya kita perlu review kembali ya. Dan materi ini tentunya sudah didapat di mata kuliah teori dasar ya, sehingga untuk yang masih kurang pengetahuannya terkait hal tersebut bisa membaca lagi di buku teori dasar terkait fungsi paru ya. Secara umum fungsi paru ini terkait C-nya itu bisa ke atas ya dan ke bawah, menyebar juga, ascending turun dan naik, kemudian juga ke samping ya, yang tentunya fungsinya itu terkait regulasi tadi ya, dan juga ci pertahanan. Makanya penyakit itu berhubungan dengan pergerakan ci juga. Jadi kita harus tahu untuk ci paru itu fungsinya apa saja. Ya, itu bisa direview lagi di materi teori dasarnya. Kemudian ini secara garis besar skema untuk mekanisme terjadinya batuk itu, misalnya untuk kasus karena disebabkan pencernaan ya, diet yang tidak sehat itu bisa mengganggu disfungsi dari transportasi limpa. Tentunya tahu sendiri fungsi limpa secara TCM kan juga sumber energi ya. Jadi kalau limpanya terganggu tentunya juga berefek ke organ-organ lain. Jadi ingat kembali teori Wusing ya yang sudah dipelajari di teori dasar terkait kalau satu penyakit di organ tertentu itu bisa menyebabkan penyakit di organ lain juga ya, berdasarkan teori Wusing itu. Kemudian secara garis besar kalau batuk yang karena cedera internal itu juga ada masalah di ci parunya, juga ada masalah juga bisa di hatinya ya. Nanti akan dijelaskan lebih lanjut di diferensiasi sindrom ya. Oke. Untuk diferensiasi sindrom itu sangat penting dalam pengobatan tradisional Tiongkok. Kenapa? Karena itu akan menentukan terapi yang akan kita berikan kepada pasien kita. Tentunya kalau diagnosanya salah, kurang tepat, itu akan berefek sekali ya untuk pasien kita. Sehingga penyakitnya yang bisa didiagnosa kalau tepat itu hasilnya pengobatannya baik, kalau kita salah diagnosa ya hasilnya tidak sesuai dengan yang kita harapkan tentunya. Makanya untuk diferensiasi sindrom untuk kasus ini kita perlu perhatikan dari durasinya. Untuk batuk yang disebabkan patogen eksternal biasanya itu serangannya tiba-tiba, durasinya singkat dan biasanya batuknya masih tahap ringan ya. Kemudian untuk batuk yang disebabkan cedera internal atau gangguan di organ dalam itu biasanya serangannya bertahap. Kemudian durasinya lebih lama dan serangannya berulang, dan tentunya penyakitnya relatif berat dibandingkan dengan yang karena faktor patogen eksternal tadi. Kemudian sifat dahaknya
kita juga bisa analisa kalau dahaknya itu banyak, jumlahnya banyak, terus juga kalau banyak berarti biasanya disebabkan oleh dahak dan lembab. Kalau dia itu sedikit atau tidak ada, biasanya itu karena kering ya, yang menyebabkan parunya defisiensi ya, defisiensi yin paru. Kemudian dari eh, tipis ya, eh, propertiesnya tipis atau bersih, jernih itu biasanya disebabkan angin dingin sehingga defisiensi ci paru atau lembab, dingin lembab ya. Kemudian kalau dia lengket, struktur dahaknya lengket itu biasanya karena bisa karena panas, kering atau defisiensi yin. Kemudian yang tebal itu biasanya karena dahak panas. Kemudian dari warnanya juga kita lihat kalau warnanya dahaknya putih biasanya disebabkan oleh dingin atau dahak lembab. Kan kalau kuning biasanya karena panas. Jadi kita bisa diferensi sindrom dari durasi sifat dahak, kemudian juga dari suara batuknya juga. Untuk yang biasanya batuknya keras bunyinya itu menandakan ekses ya. Untuk yang lemah, suaranya lemah atau itu biasanya defisiensi. Kalau suaranya serak dengan akut, terjadi dengan akut biasanya bisa karena angin dingin atau angin panas. Kemudian kalau dahaknya banyak terus juga batuknya itu berkurang setelah uh, buang air besar, misalnya karena dahak lembab. Kemudian kalau batuknya uh, tidak produktif, terus juga sering dan makin parah di sore hari, biasanya karena defisiensi yin. Kalau batuknya paroksimal diperburuk oleh emosi, itu biasanya karena api liver ya yang menyerang paru. Jadi kita bisa diferensi sindrom dari tentu saja dari proses diagnosa ya, yang jangan pernah lupa untuk secara detail untuk mendiagnosa dengan detail dengan kemudian dianalisis untuk menentukan sindrom yang tepat untuk kasus tersebut. Ya, secara dapat kita ringkas untuk diferensiasi sindrom ini ada eksterior dan interior. Untuk dilihat dari onsetnya, untuk eksterior akut, interior itu sifatnya kronis. Durasinya kalau eksterior itu relatif singkat, kalau interior itu biasanya panjang ya. Dan kebanyakan yang eksterior itu kebanyakan disebabkan angin dingin. Tapi kalau interior biasanya serangan yang berulang ya. Kemudian uh, dari sindromnya eksterior ini biasanya karena faktor patogen luar tadi, kalau inferior itu karena cedera di organ dalamnya ya. Tentunya juga kita bisa lihat lagi dari nadi dan lidahnya itu juga berpengaruh ketika kita mendiagnosa dan menentukan dia itu termasuk sindrom mana ya. Nanti kita bahas lebih lanjut di slide selanjutnya. Untuk prinsip pengobatannya, kalau untuk patogen eksternal itu prinsipnya adalah mengeluarkan anginnya, mendispersi paru, dan bedakan apakah ini karena angin dingin atau angin panas atau angin kering. Dan ingat bahwa paru itu merupakan kanopi ya, yang menyelubungi organ lainnya, sehingga herbal yang diberi harus herbalnya usahakan yang sifatnya ringan. Kemudian untuk cedera dalam, ini kita juga perlu lihat apakah dia itu kombinasi ekses atau defisiensi. Kalau perlu tonik, Qi dan Yin itu untuk kasus defisiensi, untuk menyingkirkan patogen itu
untuk kasus ekses dan targetnya adalah PO-nya lebih terdahulu yang diobati untuk kasus akut, sedangkan targetnya PEN atau akar masalahnya itu diperbaiki selama pemulihan. Untuk secara penggolongan sindrom itu nanti untuk patogen eksternal itu dibagi jadi 3 sindrom, yaitu angin dingin, angin panas, dan angin kering. Untuk cedera internal ini ada 4 sindrom, yaitu dahak lembab, terus juga dahak panas, ada liver api, dan defisiensi yin ya. Oke, kita masuk ke sindrom pertama, yaitu patogen eksterior dengan sindrom angin dingin. Tentunya untuk tanda gejalanya biasanya batuknya keras dengan dahak yang cerah bening atau putih, suara hidung berat, tenggorokan gatal, tersumbat dan berair dengan keluarnya cairan bening berair, sakit kepala, badan pegal, takut dingin, demam, tidak berkeringat, dan lidahnya itu biasanya masih pink dengan lapisan lidah putih tipis dan nadinya mengambang kencang. Untuk analisa dari patogenesisnya, angin dingin itu bisa menyerang melalui mulut dan hidung ataupun juga dari pori-pori rambut ya, sehingga terjadi obstruksi C di paru. Kemudian kalau itu terjadi, terjadilah batuk dengan tenggorokannya gatal, hidungnya tersumbat, suara hidungnya berat. Dingin di sini membuat ketidakmampuan si paru mendistribusikan cairan ya, sehingga ada dahak bening, putih tipis, keluarnya cairan di hidung. Kemudian untuk angin dingin ini tadi bisa menyumbat pori-pori, takut dingin, demam, dan tidak berkeringat, sakit kepala, dan nyeri badan. Tentunya setiap analisis ini bisa kita ketahui kalau kita tahu prinsip dasar ya dari teori dasar dan diagnosa pengobatan tradisional Tiongkok. Makanya saya tekankan lagi untuk yang pemahaman terkait teori dasar dan diagnosanya masih lupa-lupa ingat ya. Kita perlu review lagi ya untuk dipelajari. Oke, kita lanjut prinsip pengobatannya. Untuk prinsip pengobatannya yaitu menghilangkan angin, membuang dingin, menyebarkan ciparu, mengobati batuk. Untuk formula yang direkomendasikan adalah San Aotang dan Chi Sausan ya. Untuk yang sudah mempelajari materi medika dan ilmu perasepan, tentunya sudah tahu ya terkait apa sih isi dari San Aotang itu dan Cisausan ya. Ini untuk mengetahui herbal apa atau fungsinya apa itu uh, sudah dipelajari di materi medika dan perasepan ya. Jadi bagi yang uh, masih bingung ini dapat materinya dari mana, tentunya yang Bapak Ibu atau mahasiswa yang mengikuti kelas ini tapi tidak tahu bisa mengupdate ilmunya kembali di mata kuliah materi medika maupun perasepan terkait herbal yang digunakan di ilmu penyakit dalam ini. Untuk tentunya dalam susunan formula herbal di pengobatan tradisional Tiongkok itu ada susunannya ya, tidak asal seperti itu. Jadi tentunya ada yang sebagai rajanya di sini itu Ma Huang ya. Karena dia itu herbal utama di formula ini. Kemudian ada Xingren juga, kemudian juga ada Zegancao ya. Ini Ma Huang, Xingren, dan Gancao. Ada gambarnya di sini. Untuk yang belum tahu bentuk herbalnya atau gambarnya seperti apa, bisa dilihat dah ya dan dicari lagi ya untuk herbalnya itu. Kemudian fungsinya Sang Autan ini kan terdiri dari 3 herbal ya, yang fungsinya tuh untuk menyebarkan ciparu, menghilangkan dingin, sehingga cocok sekali untuk batuk dengan sindromnya angin dingin. Ma Huang
Di sini itu fungsinya melepaskan patogen eksterior, patogen luar, dan menghilangkan dinginnya. Singren itu menurunkan ciparu dan menghentikan batuknya, sedangkan cigancau itu mengharmoniskan herba, efek diuretiknya sedang dibandingkan mahwang. Ya. Kemudian tadi Cisausan, ini ada Cewan, Paipu, Cingren, Cingce, Paisyan, Cuhung, dan Gancau ya. Di mana herbal utamanya adalah Ciwan dan Paipu. Untuk seperti yang kita tahu bahwa di TCM itu untuk pengobatan sifatnya itu tidak mutlak ya. Jadi menyesuaikan kondisi pasiennya. Kembali kita harus, makanya diagnosa itu penting. Sehingga untuk formula ini memang direkomendasikan seperti ini. Tapi untuk aplikasi klinisnya kita harus menyesuaikan lagi diagnosanya dengan kondisi pasiennya ya. Jadi kita bisa cajen ya, tambah kurang sesuai dengan kondisi pasiennya. Makanya untuk setiap ingredient dalam herbalnya itu kita harus tahu kegunaannya seperti apa sehingga bisa masuk ke pengobatan pasiennya. Dan ini bisa untuk kasus angin dingin ini juga kita dapat modifikasi sesuai dengan kondisi pasiennya. Misalnya untuk kasus angin dingin tapi juga ada dahak lembab itu dengan apa tuh dahaknya banyak, terus juga dadanya sesak ya, terus juga lidahnya itu risih ya, itu bisa ditambahkan pansya, hopo, puling untuk mengeringkan dan mengatasi lembabnya. Jadi kita harus tahu juga herbal-herbal yang lain ya yang bisa dipakai untuk pengobatan. Nah, kalau kita tidak tahu fungsinya tiap herbal, tentunya kita tidak bisa melakukan cairan ya tambah kurang sesuai dengan kondisi pasien. Makanya pentingnya untuk kita mempelajari lebih lanjut terkait materi medika ya atau herbalnya itu dalam TCM. Dan untuk kasus-kasus yang lain nanti mungkin bisa dilihat ya dari kombinasi yang saya tuliskan di sini, bisa dibaca lagi. Oke, kemudian dalam pengobatan tradisional Tiongkok itu selain penggunaan herbal itu juga kita bisa melakukan akupuntur juga dalam pengobatannya. Jadi tidak melulu ilmu penyakit dalam itu belajarnya herbal saja, tapi juga kita juga harus tahu titik akupuntur yang bisa dipakai untuk pengobatan dari batuk dengan sindrom angin dingin. Titik akupuntur yang bisa digunakan juga ini antara lain Li Shui, Fen Xiu, Wei Guan, Hegu, kemudian Tiantu, Fengmen, ya. Tentunya untuk titik lokasi titik fungsi dari titik itu sudah dipelajari dalam mata kuliah akupuntur 1 maupun aplikasinya dalam pengobatan sudah dipelajari di akupuntur 2. Sehingga yang belum paham terkait penggunaan titik ini bisa mereview lagi di pelajaran akupuntur 1 dan 2-nya. Kemudian selain tahu titiknya juga kita harus analisis ya, apakah titik yang dipakai itu sudah sesuai dengan diferensiasi sindrom yang kita tetapkan. Contohnya untuk LI4 Hegu dan LI7 Li Shui itu fungsinya apa? Kita harus tahu yaitu membersihkan bagian atas paru dan menghalau angin luar ya yang menyerang paru. Jadi kalau kita lihat itu berarti kita merasa itu sudah sesuai ya dengan sindrom angin dingin yang
kita tetapkan. Kemudian untuk SC5 Weikuan dan BL12 Pengman itu fungsinya untuk menghalau angin luar. Kemudian ada juga BL13 Feishu itu mendorong fungsi paru untuk turun dan menyebar. Kemudian Ran 12 Tiantu menurunkan Qi yang berbalik dan meredakan batu serta mengi. Ya, seperti itu. Jadi selain kita tahu lokasi dari titiknya, kemudian bisa menusuknya ya dengan tepat, ya kita juga harus tahu ya fungsinya titik itu untuk apa. Oke. Masuk ke sindrom kedua, masih patogen eksterior yang disebabkan oleh angin panas. Untuk ciri atau manifestasi klinisnya, batuk akut dengan suara keras disertai dahak lengket berwarna kuning yang sakit, yang sulit untuk dikeluarkan. Terus juga terjadi radang tenggorokan kering, berkeringat saat batuk, ingus kuning, sedikit haus, sakit kepala, nyeri tungkai, demam, takut angin. Lidahnya ujungnya merah dengan lapisan tipis kuning, kemudian nadinya mengambang dan cepat. Untuk analisanya, angin panas ini menyerang paru, mengganggu fungsi menyebar dan turun, sehingga terjadi batuk dengan dahak yang susah keluar, berwarna kuning, dahaknya lengket, dan sakit tenggorokan atau suaranya serak. Kemudian angin panas yang tersisa di bagian luar itu bisa menghabiskan cairan ya karena sifatnya panas. Kemudian sedikit rasa sehingga terjadilah sedikit rasa haus. Kemudian untuk demam dan enggan untuk angin, sakit kepala, nyeri tubuh dan keluarnya cairan hidung yang kuning itu karena faktor patogen yang mengikat bagian luar. Untuk patogen eksteriornya, patogen eksterior angin panas, sindrom angin panas ini, prinsip pengobatannya adalah menghilangkan angin, membersihkan panas, menyebarkan paru-paru ya fungsinya, dan meredakan batuknya. Formulanya bisa menggunakan Sancuyin ya. Dengan komposisinya bisa dilihat di sini ada Sangye, Jihua, Xingren, Yangzhou, Bohe, Jiegeng, Lugan, dan Gancau ya dengan herba utamanya adalah Sangye. Kemudian Sangye itu fungsinya melepaskan patogen eksterior angin panas, kemudian Juhua, Xingren, Jiegeng itu mendispersi angin panas dan menurunkan Ciparu. Kemudian Liang Chao, Pohe, Lugan itu membersihkan panas, melepas patogen eksterior, menghasilkan cairan. Gancau untuk mengharmoniskan dan meredakan sakit tenggorokan bila digabungkan dengan Jiegeng. Untuk modifikasi formula dari Sancuyin ini sesuai dengan kondisinya bisa dibaca ya sendiri. Tentunya untuk batuk parah misalnya ini bisa ditambahkan Cepaimu ya, Pipaye dan Xianhu untuk fungsinya membubarkan paru dan untuk menghentikan batuknya. Dan untuk contoh-contoh lain bisa dibaca di sini. Kemudian untuk titik akupuntur yang bisa dipakai ada LU5, Jizhe, Feisu, Weiguan, Wuzhe, Tajui, dan Shaosang ya. Dengan fungsinya Jizhe itu membersihkan panas dari paru, menurunkan Qi yang berbalik, Feisu itu memperkuat Qi paru, menutrisi Yin, memperbaiki fungsi turun dan menyebarkan Qi paru, membersihkan panas paru, mengeluarkan patogen luar yang masuk, Weiguan untuk mengusir angin dan membuang patogen luar dan menghilangkan panasnya. Untuk Shaosang itu menghilangkan panas dan baik untuk tenggorokan, Juzhe membersihkan panas, mendinginkan darah, menghilangkan masuk angin, Taju itu mengusir angin, menghilangkan panas, dan juga bisa untuk tonik defisiensi. Kemudian kita masuk sindrom ketiga, yaitu angin kering. Dengan ciri-cirinya itu batuk kering atau batuk berdahak sedikit atau bercampur darah yang sulit keluar, sakit tenggorokan kering, bibir dan hidung kering, mulut kering, gejalanya juga termasuk hidung tersumbat, sakit kepala, sedikit keengganan terhadap dingin dan demam. Lidahnya ujungnya merah dengan lapisan kering tipis putih atau kuning, nadinya superficial dan cepat. Untuk analisis patogenesisnya, angin kering ini menghabiskan cairan paru ya, sehingga tadi terjadi batuk kering dan batuknya itu dahaknya sedikit. Mulutnya kering, bibir dan lidah kering.
Untuk panas keringnya bisa merusak kolateral dari paru sehingga dahak dengan adanya darah. Kemudian sedikit takut dingin, demam itu karena angin ya, kering yang menyerang esteril dan disharmoni dari WC-nya. Kemudian kondisi lidah nadi juga mengindikasikan dari angin kering yang menyerang dari paru. Kemudian untuk prinsip pengobatannya berarti kita harus menghilangkan angin, bersihkan panas, melembabkan yang kering dan menyebarkan paru dan mengobati batuknya. Untuk herbalnya itu ada sangye dan singren sebagai herbal utamanya. Kemudian ada touce, xiangpai, sasen, cicipi, dan lipi. Untuk sangye dan siram membersihkan panas, mendispersi ciparu dan melembabkan paru. Touce, desian, sasen itu membersihkan panas, buang dahak, melembabkan paru, mengatasi batuk. Cicipi dan lipi itu membersihkan paru-paru, melembabkan tenggorokan, mengatasi batuk. Dan formula ini efektif untuk membersihkan paru-paru, melembabkan paru-paru ya. Formula ini bersifat pedas, dingin, manis, dan melembabkan dan gunakan dalam dosis kecil. Untuk modifikasi formula, perhatikan lagi terkait gejala tambahan yang ada. Ya, kita sesuaikan. Bisa dibaca di sini untuk modifikasi formula yang dapat dilakukan. Untuk kerusakan parah pada jaringan paru bisa tambahkan maitong dan yuja untuk meneliti paru yinnya. Untuk yang lainnya bisa dibaca sendiri ya. Untuk titik akupuntur yang bisa dipakai itu bisa pakai Fangman, Lisue, Shaohai, Fuliu, Feisu, dan Sangyang ya. Dan tentunya untuk titik yang dipakai ini juga tidak saklek harus pakai titik ini ya. Kita harus menyesuaikan juga dengan kondisi pasien kita masing-masing ya. Jadi penggunaan titik ini juga bisa dikombinasikan sama seperti herbal yang digunakan sesuai dengan kondisi pasiennya kembali. Kemudian kita masuk ke cedera dalam internal. Yang pertama adalah dahak lembab. Itu dengan manifestasi klinisnya batuk berulang dengan suara berat, mudah mengeluarkan dahak putih licin yang banyak. Batuk bertambah parah setelah makan manis atau berminyak. Gejala lain termasuk sesak dada, distensi lambung, mual, muntah, nafsu makan buruk, kelelahan, feses lembek. Nadinya lidahnya bisa licin lapisan lidah putih berminyak dan nadinya licin. Untuk analisisnya, disfungsi limpa ini dapat menyebabkan dahak keruh ya, sehingga mempengaruhi aliran ciparu, mengakibatkan batuk berulang dengan suara berat, dahak putih lengket yang banyak. Untuk limpa gagal mengangkut dan mentransformasikan air dan makanan, itu juga menyebabkan nafsu makan yang buruk, fesesnya encer, mual, dan muntah. Kondisi lidah nadi ini merupakan ciri khas ya dari dahak lembab. Untuk prinsip pengobatannya, berarti kita harus mengeringkan lembabnya, mengatasi dahak, mengatur qi, dan meredakan batuknya. Formulanya bisa menggunakan kombinasi air centang dan sanci yang dengan herbal utamanya adalah Jiangpanxia, ada cenpi, fuling, dan gancau. Untuk air centangnya itu formula yang khususnya mengatasi dahak lembab. Artinya 2 cen itu matang ya. Yang matang itu Jianpanxia dan cenpinya karena sifatnya pedas hangat. Jianpanxia ini mengeringkan lembab dan mengatasi dahaknya. Kemudian cenpi ini meregulasi qi, mendorong aksi pansia untuk mengatasi dahak lembab. Fuling perkuat limpa untuk mengatasi lembab, ganconya untuk mengharmoniskan dengan herba lain dan Jawa Tengah. Kemudian sanci yang sitangnya itu berisi suci, pansiaci, dan lai fuji. Yang fungsinya pansiaci itu menyebarkan ciparu, membuang dahak, sancuinya menurunkan ciparu dan menghentikan batuk. Kemudian lai fujinya itu menurunkan ciparu dan mentransformasikan lembab. Kemudian fulingnya itu memperkuat limpa untuk mengatasi lembab. Kombinasi kedua formula itu dapat menghasilkan efek yang baik ya, dibandingkan hanya menggunakan salah satunya.
Kemudian modifikasi formula, kembali lagi saya ingatkan untuk modifikasi formulanya sesuai dengan kondisi pasiennya ya. Bila ada tambahan gejala misalnya dengan dahak yang kental, dahak sesak, rasa tidak nyaman pada lambung dan sensasi berat di kepala dan tubuh, kita bisa menambahkan cangcu dan wopo ya, yang fungsi memfasilitasi fungsi pengeringan, kelembapan, dan mengatasi dahak. Dan juga contoh-contoh lainnya bisa dibaca nanti di slide ini. Lanjut, untuk titik akupuntur yang bisa dipakai untuk kasus ini, kita bisa dahak lembab itu menggunakan Feisu, Pisu, Cije, Chongwan, Suzhou Sanli, dan Fanlong. Kemudian untuk sindrom selanjutnya dahak panas ya. Itu dengan manifestasi klinisnya batuk dengan pernafasan cepat, dahaknya lengket, kuning dan banyak yang sulit dikeluarkan. Terus juga nafasnya terengah-engah, nafas berbau amis, muka merah, sensasi panas di sekujur tubuh, gelisah, mulut kering dan keinginan untuk minum, rasa kenyang, kembung dan nyeri akibat batuk di dada dan daerah hipokondria dan konstipasi, serta urinnya kuning. Lidahnya merah dengan lapisan kuning berminyak, nadinya licin cepat. Dahak panas ini mengganggu turunnya ciparu ya, sehingga nafasnya terengah-engah dan batuk dengan sulit mengeluarkan dahak lengket kuning dan nafas berbau amis. Kemudian panas dapat merusak kolateral paru sehingga terjadi distensi dan nyeri di daerah dada atau hipokondrium. Panas internal di paru menyebabkan sensasi panas di seluruh tubuh dengan rasa haus dengan keinginan untuk minum, dan lidah merah dengan lapisan berminyak, tipis berwarna kuning dengan nadinya licin dan cepat adalah tanda khas dari panas berdahak, dahak panas ya. Kemudian untuk prinsip pengobatannya berarti kita harus bersihkan panasnya, menghilangkan dahak dan mengatasi batuknya. Untuk formulanya menggunakan Qing Jian Hua Tan Tang. Tang itu artinya dekokta ya. Ya, bagi yang belum tahu, atau rebusan, berupa rebusan. Dengan di sini herba utamanya ada Huangqin dan Sangpaipi. Untuk Sangpaipi, Huangqin, Cice, Jinmu itu fungsinya membersihkan panas di paru. Cepaimu, Koloren, Cikeng itu membersihkan panas, mengatasi dahak. Kemudian Fuling, Gancau, dan Cuhong itu meregulasi Qi dan mengatasi dahaknya. Untuk modifikasi formula, untuk contohnya untuk dahak kuning berbau amis, bisa tambahkan Lugan, Tongkorin, Yihiran, Yu, Xing, Chao, dan Mai untuk membersihkan panas paru dan mengatasi dahak. Untuk modifikasi lain nanti bisa dibaca pada slide ini. Kemudian untuk titik akupuntur yang bisa dipakai bisa menggunakan Feisu, Gansu, Xingxian, Hegu, Tiantu, Sangtung, dan Yiling Chuan ya. Kemudian kita masuk sindrom selanjutnya yaitu api liver dengan manifestasi klinisnya batuk paroksimal yang sering dipicu oleh karena emosi dengan nyeri yang berhubungan dengan batuk di daerah dada dan hipokondriak, seputupnya yang sedikit lengket dan dahak yang mengganggu tenggorokan, wajah dan mata merah, mudah marah, mulut kering dengan rasa pahit dan rasa penuh bengkak di dada dan daerah hipokondriak. Lidahnya merah dengan lapisan lidah kuning kering, denyut nadinya senar dan cepat. Untuk analisisnya, biasanya sebabnya adalah stagnasi Qi liver ya, yang bertransformasi menjadi api, sehingga fungsi menurunkan ciparunya terganggu, sehingga terjadi batuk. Api liver yang ke atas ini membuat wajahnya merah, mata merah, gelisah, mudah marah, rasa pahit di mulut. Kemudian karena dada dan area hipokondrium itu termasuk dalam jalur liver, maka terjadi perasaan penuh, distensi, nyeri di dada dan area hipokondriumnya. Untuk api livernya bisa menyebabkan habisnya cairan di paru, sehingga bertransformasi menjadi dahak dan dahaknya itu lengket dan sedikit. Untuk lidah nadi itu di sini cirinya sangat khas ya, menunjukkan api liver internal membara. Kemudian untuk prinsip pengobatannya kita bisa menenangkan liver dan mengalirkan apinya, membersihkan api paru dan menurunkan ciparu. Bisa menggunakan kombinasi Tai Ke Tan dan Xie Pai San ya. Siang Tai itu membersihkan racun panas di meridian liver, sedangkan He Ge Xiao-nya itu menghilangkan dahak dan mengobati batuknya. Kemudian
Untuk Shepaisan-nya tadi, untuk Shepaisan membersihkan panas paru, menurunkan paru, fungsinya ada sang Paipi juga membersihkan panas paru-paru, kemudian Tigupi-nya untuk membersihkan api yang tersembunyi di paru dan menutrisi yin parunya. Jeganco dan Qingmi itu menutrisi lambung dan mengharmoniskan Qiao tengah ya. Kombinasi kedua formula dapat menenangkan liver, membersihkan panas paru dan mengatasi dahak serta menghentikan batuk. Untuk modifikasi formulanya kita bisa tambahkan sesuai dengan kondisinya. Untuk misalnya hiperaktivitas api liver bisa tambahkan jeje, mutanpi, huangqin untuk membersihkan api liver dan mengurangi kegelisahannya. Untuk modifikasi lain bisa dibaca pada slide ini. Untuk titik akupuntur yang dipakai itu bisa menggunakan Feisu, Gansu, Xinjian, Hegu, Tiantu, Sanchong, dan Yilingchuan ya. Untuk titik akupuntur pada api liver ini hampir sama ya dipakai ya dengan yang kasus dahak panas tadi ya. Masuk untuk sindrom terakhir, defisiensi yin. Dengan gejalanya itu nafas cepat, dangkal, batuk kering, atau batuk dengan dahak lengket sulit keluar. Juga bisa ada di daerah di sputumnya berdarah, mulut dan tenggorokannya kering, suara serak yang berangsur-angsur memburuk, sensasi demam di telapak tangan, telapak kaki dan dada, serta demam pasang surut, keringat malam, penurunan berat badan, dan kelelahan mental. Lidahnya kering, merah, batang lidah kecil dengan tidak ada lapisan lidah atau tipis, nadinya cepat. Untuk analisanya, defisiensi yin paru menyebabkan terjadinya kebakaran internal api dalam ya, api yang berasal dari dalam, api internal. Kemudian kegagalan yin ini melembabkan paru sehingga parunya berbalik arah, nafasnya cepat, dangkal, batuk tidak produktif dengan sputumnya lengket sedikit dan susah dikeluarkan. Api membara merusak kolateral paru sehingga sputumnya ada darah di dahaknya. Kegagalan ini melembabkan paru ini membuat suaranya serak, berangsur-angsur mulut dan tenggorokannya kering. Hiperaktivitas dari defisiensi api menyebabkan demam pasang surut, sensasi demam di telapak tangan, telapak kaki, dan dada, serta keringat malam. Malnutrisi yang disebabkan yin esen tidak cukup membuat berat badannya turun dan kelelahan, dan lidah dan nadi itu menunjukkan adanya panas internal ya disebabkan oleh defisiensi yin. Untuk prinsip pengobataannya berarti kita harus menutrisi yin, membersihkan panas, melembabkan paru, dan mengobati batuknya. Formula yang bisa digunakan Sanse Mai Mentong Tan, Sasen, Maitong Yuchul Tian Huafen untuk menutrisi yin dan melembabkan paru, Sanye-nya untuk membersihkan panas di paru, dan juga memperbaiki fungsi turun daji paru, Paito, dan Gancho untuk mengharmoniskan di Jawa Tengahnya ya. Untuk modifikasi formulanya bisa dilihat di sini ya, contoh-contoh modifikasi pada kasus defisiensi yin ini. Kemudian untuk titik akupuntur yang dipakai bisa menggunakan Feisu, Zhongfu, Li Shui, Shije, dan Zhouhai. Ini resum dari materi kita tadi yang telah saya jelaskan ya terkait diferensiasi sindrom dari kasus batuk ini. Untuk angin dingin tadi bisa menggunakan San Aotang dan Jisusan. Kemudian angin panas dan itu menggunakan Sancuyin herbalnya. Untuk angin kering bisa menggunakan Sang Citang. Dan untuk dahak lembab tadi bisa menggunakan air centang dan sanci yang sintang. Kemudian untuk defisiensi yin menggunakan formulanya Sasen Maimen Tong Tan. Untuk dahak panas itu menggunakan Xin Chin Hua dan Tantang. Untuk api liver yang menyerang paru menggunakan Daige-san dan He-bai-san ya. Oke, baik. Untuk referensi yang dapat dipelajari ya dari buku-buku yang menjelaskan terkait ilmu penyakit dalam bisa
dilihat di sini beberapa referensi buku uh, yang digunakan untuk mata kuliah ini. Untuk pelajaran ini saya akan memberikan penugasan. Nanti akan saya bagi di grup Telegramnya. Untuk satu kelompok terdiri kurang lebih 3 mahasiswa yang saya tugaskan untuk mempresentasikan terkait topik-topik yang saya bagi untuk dibuat presentasinya dengan detail ya, detail herbal yang digunakan ataupun akupuntur yang dipakai dengan tentunya disertai gambar ya untuk kita mereview lagi materi yang sudah didapatkan dari ilmu penyakit dalam dari dosen yang sudah menjelaskan maupun kita juga baca lagi dari buku-buku referensi ini yang saya share ini untuk dibuat resumenya untuk persiapan ujian semester nanti. Oke, ini juga ada beberapa kasus yang coba kita bisa kerjakan ya untuk latihan. Kemungkinan besar ujiannya modelnya untuk esainya studi kasus seperti ini. Jadi mungkin dengan adanya contoh seperti ini, mahasiswa sekalian bisa mendapat gambaran ya untuk apa yang harus dipelajari di ujian nanti. Misalnya ini ada satu kasus seorang wanita 44 tahun mendapatkan perawatan pada 6 Januari 2021 karena demam dan batuk selama 1 hari. Keluhan utama demamnya 39 derajat Celcius, batuknya dengan dahak putih, nyeri tubuh, sakit kepala, tidak ada nyeri di hipokondrium kanan, lapisan lidah putih, tipis, nadi sedikit dangkal, kencang, agak cepat, jumlah sel darah putih 26, Ibu ya. Hasil rongsen dada ada bayangan di bagian kanan bawah paru. Diagnosis baratnya pneumonia lobar. Di sini diminta untuk analisis patogenesis penyakit dalam TCM-nya, kemudian diagnosa TCM dan sindromnya, kemudian prinsip pengobatannya, titik akupuntur yang dipakai, kemudian formula herba yang digunakan ya. Yes, kurang lebih seperti itu ya untuk soalnya. Ini ada soal yang lain lagi, nanti bisa coba dikerjakan. Baik, terima kasih untuk perhatiannya. Semoga paparan yang saya berikan tadi bisa bermanfaat. Kerja keras itu tidak pernah mengecewakan ya. Kalau kita ingin mendapat hasil yang baik, tentunya kita harus bersungguh-sungguh ya untuk meraihnya. Baik, sekian penjelasan dari saya. Terima kasih. Selamat siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.